gorí de, beci gorí de, ki hoibar na? Urai turai baade 2 kezi arek faibo de. Hári diye hoó de huzur. Dekón na? Ya solihin diye dekón ne? Zibonor maze kúli fira dóijje, zibonor maze honodin ki goríbar moto, sonaibar moto suzuk nai. Endilla solihin foóñsar de hár dorbarot, nobi Muhammador dorbarot. Allar nobir yó sahabaye keram ól aigiyói. Allar nobi hoó de, sahabaye keram ól, tuáñrare omukor yót foóñsai de kene? Sahabaye keram ókkole hoó de, ya Rasulallah, omukor yót gilam, en en gótona ya. Ek to nomaz foitto no farer, juma foitto no farer, bosór tiya no farer, ati mikká ek din aiyér, sóol baite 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 2, 4, 5 házar onor foriyo, zakat goijjé bad diye né? Diye né? No de. No diyóre, dito saiyóre honnin, kuñri fira gin. Céc bela, Allar nobire gótona yián zettót maze boyan goijjé, Allar nobir sókottún bóle faní bairi giyé. Allar nobi asmanor uzu sai sai tinnó cobdo hoiyé Salabar befare. Allar nobi Allare hoó de, "Ó Allah, ya waiha Salaba, ya waiha Salaba, ya waiha Salaba." Allar dorbar maze dak de de, "Ó Allah, Salabar ekka dóngco gorí do, Salabar ekka halak gorí do, Salabar ekka dóngco gorí do." Dak hoó diye? Hone diye de dake? Nobi Muhammador dak. Ken dak hone lage re bái? Há? Allar nobi Salabar lai zodi bodduwa goijjé de ói, Salaba duniyar pithíbi yiánot táibar ar odhikar asé né óibo, yián sinta gorí so. E hotá hoónor sáte sáte Salabar ekzon sato bái, zerato bái, Allar nobir sámne boro kiyar maze accíl, ite Allar nobi no deké fán maijjé douran, zaiyóre direct foóñiccé de Salabar dorbarot. Salabare hoó de, "Salaba, tuáñr halot beci bidicá, nobi Muhammode háni háni tuáñr lai bodduwa gorí diyé." Ze Salabar lai Allar hañsé dua goijjíl, e Salabar lai Allar nobir zubanottu ki bairi giyé de bái? No mató. Kiyólla bairiyé? Sompottir lubor harone, sompotti beci ónor harone, sompotti thaimor uore adai no gorónor harone, bodduwa zettót maze goijjé hoiyé, Salaba duniyai dari forai felaiyé, zedún sóol asé beggún kusai sai loiyóre, keelor maze gamsa bani aiyé de nobi Muhammador dorbarot, raite rait sóol anaiyóre, Modina Corifor sámne bóle redi gorí felaiyé. Ki gorí felaiyé? Ani furai felaiyé. Fojor nomaz fori sahabaye keram ókkol neledde. Sóolor mata nillai, sóolor fesra bollai, sóolor héçe táit no fare, furai giyói. Allar nobi hoó de, "Ere, edún sóol óttu aiccé." Ekzon sahabi, ó Salabare dekér, ó Salaba haner. Allar nobire hoó de, "Ya Rasulallah, fukcáre Salabare dahá zar, ó sóol beggún naki Salaba ainné." Allar nobire buzar de obostát Salaba duñri aiccé, aiyóre Allar nobir fa mubarok dóri bóle hana arombó gorí de felaiyé. "Ya Rasulallah, one ekka Allar dua gorón, ar sóol beggún onor dorbaror maze Allar lá bóli wokf gorí de felaiyé." Hodún, uwá diya foitto de hoó? Noóile 40 maze uggúa, mone hoile 200 diya forok na. Ehón zedún asé, beggún nobi Muhammador sámne ki gorí diye? Allar nobi hoó de, "Salaba, ei lóti moron foijjonto tuñí sóol no, tuáñre zodi wokf gorí felo, añí nobi Muhammador pawar nai de, tuáñr sóolore kobul goríbar moto, zebabe ainno, sebabe zaga yiánottún diyai diyai sóol inore Modina Corifottún bair gorí felo." Ói sinta gorí sómne, manúic ókkolore nobi Muhammador fisone fañs wokto nomaz foitto de ekzon sahabi, aziya zaite, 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 Allar nobir sámne foijjonto zaibolla, Salabare noó, Salabar sóol foijjonto loi zaibolla, nobi Muhammade dak diye ki no de, "بڑی قسمت ہماری ہے کہ امت میں شماری ہوں، بڑی قسمت ہماری ہے کہ امت میں شماری ہوں، بھروسہ دین و دنیا کا تمہارا یا رسول اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ